si Fedi. Ada orangnya. Jangan ini sih. Ini yang tadi kita main. Ini si kacamata kuda. Ini si siapa nih? Adit sama ini saya. Ini saya. Gak jelas. Aduh. Biasa. Kita besok mau ngapain ya dia? Ya. Pergi lagi yuk. Ke Malaysia. Rekoren. Ini emang pas. Itu nggak tahu. Itu Oon.